Hai guys, kita lagi melayang di dari Dorolonda menuju Kapal. Inilah laut Kapal. Gitu ya. Halo. Kita lagi melayang mau ke Kapal. Hai guys, sayang. Hai. Apapun kau mau, saja dengan bagaimana ku harus hidup tanpa aku. Aman dah. Not afraid, so I would fail, but I'm not giving up. I'm not gonna give up right now. Well, I let go the storm, and I leave no regret. I do what I can do, not what I can't do. So let me dancing in the storm. Lihatlah teman-teman, di sini sudah banyak banget pulau. Itu artinya kita sudah ingin menuju dan sampai pada tujuan kita, yaitu Bau-Bau. Lihatlah dan mulai. Kenapa? Halo guys, kita akan melayang di Pulau Putih.